Накь 25 лагьай октябрдиз райондин аялрин яратмишунрин кӀвале Октябрдин революциядин 100 йис тамам хьуниз талукьарнавай школьникрин шикилрин выставка кьиле фена. Актуальность темы, заинтересовать темы, Да, вот она, вот смотри, там идёт заря, рагъ экъечӀзава на фоне, значит, на этом фоне Аврора, символ революции, и всё это совпадает, восходящая, да. Образованидин управленидин къаюмвилик кваз тухвай мярекатда райондин яратмишзавай кӀвалин вири филиалрин аялри иштиракна. Аялрин шикилриз къимет гудалди райондин коммунистрин тешкилатдин секретарь Рамазан Абдулазизова чӀехи инкъилабдин тарих рикӀел хкана. Гьакъикъатда, чаз аквазва инал са сят, саки са сятина гьихьтин еке гьуьжетар кьиле фенатӀа инал чи аялри чӀугунвай шикилрин патахъай. Гьелбетда, и Октябрдин революциядин, гьа инкъилабдин патахъайни гьахьтин фикирар, гьахьтин гьуьжетар авазва, гьабур гилалдини ава, гилани мадни гзаф хьанва, инсаният амай кьван мадни жеда. Ну, са кар ашкара я, гьелбетда, гьакъикъатда гьакӀ я, и 19 лагьай вишни асирда, неинки чи Россиядин чи чилел, гьакӀ вири дуьньяда виридалай еке ихьтин вакъиа хьана. Сад лагьай сеферда рабочийри, лежберри, солдатри власть къачуна чпин гъиле, арадал атана гьукумат, лежбер халкьдин, халис халкьдин дуьз гьукумат. И символичный къе 25 лагьай октябрь куьгьне стилдин, яни чи гьукумат Россияда 1918 лагьай йисан 24 лагьай январдалди, куьгьне стилдин ам авай тир, 13-14 йикъан разница аваз, и 1918 лагьай йисан 24 лагьай январдиз дегишарна, и сад лагьай февраль хьана 14 лагьай февраль. Гьа 14 лагьай февралдалди гьа йисуз маса ихьтин числояр хьанач, гьа, ам календарди ам дегишарна, 25 лагьай октябрдиз хьанвайди я кьвед лагьай съезд Советов рабочих, солдат, крестьян, мас, солдат. И съезддал 26 лагьай октябрдиз и революция гъалиб хьайиди малумарна, ну, 25 лагьай числодиз кьабулна воззвание Временный рабочий комитетди Петроградди вири халкьдихъ о том, что Временный правительстводи вичин кьвабур хканва ихтиярар, и власть Советов гъалиб хьана лагьана. И идаз талукь яз, гьелбетда, 100 йис тамам хьун еке вакъиа я чи гьукуматда, чи дуьньядал. Гьадаз гьар жуьредин къиметар гузва. Ну, къиметарни, фикирар инсанрин гьар жуьре я. Гьелбетда, са кар ашкара я, и вичин лозунгар и революциядин вири кьилиз акъатна гьа вахтунда. Ни гьикӀ лугьузватӀани тапарар я, советри, власть Советов гахканвай, мир гражданам, ислягьвал хьана, землю крестьянам, чилер хкана, фабрика, заводы рабочим, хьайиди я, гьакъикъатда хьайиди чун а кардин вири шагьидар я. Ну, авазва, гьелбетда, гьар са революциядихъ авайди вичин нукьсанарни. Хьана хьтин абур бязи моментар, гьа граждан дяве хьана яргъалди йисара. Революция куьтягь хьана, куьтягь хьанач и ягъунар. Лап яргъал йисаралди, 30 лагьай йисаралди, гьар жуьре пипӀера чи ватандин, Россиядин, ну, хьана дяве, аксияза къвезвай помещикар, кулакар, гьар жуьре хьтин чи чпин интерес авайбур. И арада хьана ягъунарни, кьиникьарни, миграция хьана, гьакӀ Турциядиз, маса абуруз, Дагъустанда, ихьтин чи интеллигенция, ихьтин инсанар, хъсан хьтин бязи чпихъ ихьтин, амма алакьунвайбур ихьтин патаз акъатайбурни хьана, им нукьсанрикай я. Гьадалай алатна эхиримжи йисара репрессиядин вопросарни, им гьелбетда Сталинан партиядин, амма авачиз и чкайрал алай инсанрин чпи адакай менфят къачуна, дуьзвилел менфят къачун тавуна, злоупотреблять авуна, абурал гьахьтин моментарни хьана, еке кӀвалахда жезвайди ихьтин гъалатӀар. Ну, в целом, чаз чизва хьи, революция хьайидалай кьулухъди вири кӀвалахар, исятда чна отмечатьзавай вири событияр чи гьукуматда. 70 йисар, 80 йисар, 90 йисар отмечатьзавайбур вири создаватьнава. Кьвед лагьай юкъуз Октябрьская революция хьана, декрет о мире, пуд лагьай юкъуз декрет о земле. Ибур кьабулун ихьтин структураяр создаватьнава, гьукумат ихьтин арадал гъун, образование са шейни авачир, гьелбетда, им еке абур я. Алакьун язва. ГьакӀ хьайила инсанри, гзаф инсанри рикӀелай алатзавач и месэлаяр, дуьз чпи ам ийизва, гьадак галаз сад хьиз лугьуз кӀанзава, чи райондани и эхиримжи вахтунда инсан сифтедилай башламишна еке кӀвалах тухузва революциядин къаршидиз виш йисан. Муниципальный район Нариман Шамсудиновича распоряжениедалди кьабулна план мероприятий, кьабулна гьикӀ мероприятияр тухудатӀа, гуьзчивал ийизва, оргкомитет создаватьна, са шумуд сеферда кӀватӀ хьана оргкомитет гьикӀ кьилиз физватӀа тухузвай мярекатар. Заз лугьуз кӀанзава, чухсагъул чи образованидин структурадик квай, абуруз культурадин структурадик квай организацийриз, библиотечный системадиз, художественный школадиз, музыкальный школадиз, тухузва ихьтин мероприятияр вини дережада аваз, гьабурукай къенин мероприятияни я, чи яратмишдай аялрин кӀвали тешкилнавай, лап еке фикирар аваз амунвай, чукӀурнавай шикилар аялри, чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, гъалиб хьанвай аялризни, къуй чахъ ислягьвал хьурай, чи аялрихъ агалкьунар хьурай. Заз ихьтин чухсагъул лугьуз кӀанзава мад сеферда квез, куь жюридиз къе инал квез зегьмет чӀугуна, еке пешекарар атана, художественный школадин директор, преподаватель, гьабуруз даже четин жезвайбурукай хкягъизва, хкяна абур гъалиб хьанвайбур. Сагърай куьн, чухсагъул. Чухсагъул, Рамазан Абдуллагьович, чан сагърай. Гьелбетда, азиз рустар, чна инал лагьайвал, има районда физвай ЧӀехи Октябрдин 100 йисаз талукьарна туькӀуьрнавай махсус пландин бинедаллаз физвай мярекатрикай сад я ва и кӀвалахда дугъриданни зегьмет чӀугунвай школайриз, вири кьиле акъвазнавай школайрин регьберриз, виридаз чна рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьузва ва и кӀвалахдиз нетижа кьун паталди чна махсус жюри хкянава. Рамазанов Ямудин Касумович, райондин аялрин художественный школадин директор и жюридин председатель. Абдуселимова Венера Ханвердиевна, райондин образованидин управленидин кьилин специалист. Милахимов Мурветхан Атлуханович, райондин аялрин яратмишунин кӀвалин директор, жюридин член. Мазанов Нариман Джаруллаевич, райондин аялрин художественный школадин муаллим, преподаватель. Абдуселимова Людмила Абдуселимовна, райондин аялрин яратмишунин кӀвалин методист ва Абумуслимова Зинаида Абдуселимовна, аялрин яратмишунин кӀвалин алава образованидин педагог, педагог дополнительного образования. Ва чна инал лагьайвал, са кьадар четин гьалара и конкурсдин итогар кьуна, кьве номинацияда кьиле фенвай и конкурсда, сад лагьайди кьилел кхьенвай «Октябрь шагает по земле» ва кьвед лагьайди «Штурм Зимнего дворца». Чкаяр агъадихъ галай къайдада тайин хьанва. «Штурм Зимнего дворца» номинацияда сад лагьай место 12 лагьай нумрадин шкил Чуьхверхуьруьн юкьван школадин аялди янва, кьвед лагьай чка ганва Пуд лагьай нумрадин шикил Агъа СтӀалрин Къазмайрин школадиз ва пуд лагьай чка ганва кьве чка чна. 23 лагьай нумрадин шикил ДаркӀуш-Къазмайрин школадин ва кьуд лагьай нумрадин шикил ЦӀийи Макьарин школадин аялди янавай шикилдиз. Кьвед лагьай номинация «Октябрь шагает по земле», сад лагьай чка ганва 18 лагьай нумрадин шикил, ам янава Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин аялди. Кьвед лагьай чка ганва 31 лагьай нумрадин шикилдиз, и шикил янава Кьулан СтӀалрин мектебдин аялди ва кьве пуд лагьай чка мад чна тайинарнава, сад лагьайди вад лагьай нумрадин шикил, има ЦӀийи Макьарин школадиз, ва 29 лагьай нумрадин шикил Шихидхуьруьн юкьван школадин аялди янавай шикил я. ГьакӀ хьайила заз къенин юкъуз чахъ галаз санал кӀвалах авурдай, и еке маналу кӀвалахдиз къимет гайидай атанвай вири стхайриз, инал вири зегьмет чӀугунвай членриз жюридин рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьузва. Агалкьунар хьуй мадни виридаз и конкурсда иштирак авуна райондин образованидин управленидин патай, райондин администрациядин патай, чи райондин, чна лагьайвал, коммунистический партиядин отделенидин патай ва вири и кӀвалахдиз къуват ганвай инсанрин виридан патай еке тир чухсагъул малумарзава. Гьуьрметлу Ямудин Касумович, къе чна инал тухванва и аялри янавай конкурс шикилрин, ЧӀехи Октябрдин 100 йисаз талукьарнавай и шикилар ягъунин конкурсдин чаз са кьве ихтилат куьне лагьанайтӀа кӀанзава. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, къенин и мярекат, и куьне авунвай, Мирвет муаллим, им зурба ихьтин, амала ихьтин сознание авай мярекат я. Зи рикӀел алама, зи вахтунда и Октябрьская революция гзаф ихьтин адалди ихьтин къаршиламишдай тир чи гьукуматди гьар йисуз. Ну, 1990 лагьай йисалай кьулухъ и мярекат акъваз хьана, ну, имеется в виду, гьа и Октябрьская революциядин праздник акъвазарна вучиз ятӀа. Амма заз чиз, амма девир дегиш хьана, инсанрин фикирар дегиш хьана. Ну, гьадазни вичин ама ма ихьтин. Ну, гьадан последствияр заз икӀ аквазва ман гила. Ингье чна къе тухузвай и мярекат, и конкурс детского рисунка, и Дом детского творчества. Заз лугьуз кӀанзава, инал авай работаяр в основном вири икӀ ана янавайбур я ман, и интернетдай янавайбур я, икӀ, чпин фикирдай янавай шикилар гзаф тӀимил ава. Гьам квелай аслу я, вучиз лагьайтӀа чи акьалтзавай несилдиз аку и чи Октябрьская революциядин гьикӀ хьанвайди, гьам вуч праздник я лагьана, гьабур чизвач. Допустим, чи художественный школадини чазни ийиз кӀанзава чаз гьахьтин конкурс ийиз кӀанзава, выставка детского творчества, вот, посвящённая вот, и столетию Октября. Гьам чна и 4 лагьай октябрдилай, амма 4 лагьай ноябрдилай и 7 лагьай ноябрдалди и Дворец культурыда чна ийиз кӀанзава гьам. Ахпа мад гьа гьана чна задание гайила аялриз. Допустим, муаллимри лугьузва, допустим, ихьтин темадиз ихьтин шикилар я. Гзаф аялри лугьузва, муаллим, ам вуч праздник я, ам вуч ихьтин сувар я, вуч ийида, гьикӀ яда, квекай яда, гьахьтин чи акьалтзавай несилдиз аку гьа и суварикай са хабарни авач. Ихьтин зурба мярекат тир чи гьукуматди хьанва. Вот. Ну, къенин и конкурсдикай рахана хьайила, гзаф ихьтин хъсан работаяр акуна заз ина. На самом деле, и темада вири къалурнава, хъсан ихьтин красочно янавунва. Мирвет муаллим лагьайвал, гьа первый, второй, третий чкаяр ганвай аяларни, гьабурни грамотаяр гана кӀанзавайди я. Вот. Ну, заз мад лугьуз кӀанзава, ихьтин конкурсар чи арада, чи не только образованиедин, ана, вообще маса ихьтин структурайра, маса ихьтин, абурани ихьтин работаяр, ихьтин конкурсар тухвана кӀанзава. За икӀ лугьуз, заз мад лугьуз кӀанзава, ингье 4-го, 4 лагьай числодиз, 7 лагьай числодалди фойеда Дворца культуры будет выставка работ учащихся детской художественной школы, ша буюр килига. Ямудин Касумович, къенин юкъуз чи кӀвалахда иштирак авурда, чаз и куьмек гайида квез еке тир чухсагъул ва гьелбетда куьнени вилик тухвана кӀанзавай куьне тӀвар кьур мярекатда квез агалкьунар хьун зи рикӀин мурад я ва гьелбетда чнани квез куьмек гун паталди, куь авунвай кӀвалахриз къимет гун паталди чи пайни кутаз чун гьазур я. Чухсагъул, агалкьунар хьуй. Квез агалкьунар хьуй, сагърай.